Mä tammun alle aika. Oikset, että lähdemme nyt kyrkustessa. Niin okei, mä itsemme. Ja kohan näyttää väikästä sneak peekikaa. Tervetuloa uusi Meremalt. Mä olen nyt tullut vai o tappo imäteparkki või loodusparkki just jõudsime ja praegu me ootame, et siin hakkaks üks keiser purskama. See umbes 5 minuti pärast see toimub ainult korra päevas, seega see on selline suur sündmus. Ja siis me lähme jalutame ringi ja uurime veel seda loodust täpsemalt. And my name is Johanna and today I will be presenting the Lady Knox Geyser. Nothing to happen. Okay, that's it. Jalutame sinne ringi. Peaaegu olemme juba terve tiiru ära teinud. Ja nüüd on paar fun facti. See Taupo vulkaani ala, kus me siis oleme, on üks maailma kõige aktiivsemaid. Ja see on 250 km pikk ning 30-80 km lai. Me oleme siis Vaio Taupo pargis, mis on nagu palju väiksem, sest see on ainult 18 ruut kilomeetrit. Ja siin on igal pool on nagu uued vaated. Kõik kohad on täiega erinevad välja, aga väävlilõhn on igal pool. Ja see on veits nagu siukse madamunalõhnaga. Siin on siis üks kraater, kus sees on keev muda. Siin on natuke taustainfot ka selle kohta. Siit just siis jalutasime jälle üks suur kraater ja kuna see vesi on mega kuum igal pool kuskil üle 100 graadi, siis aurab ja see kuum õht tuleb kõik meile peale. Plus on lauspäike, seega mul higist on siin kogu aeg. Oo, vaadake kui roheline siin vesi on. See näeb välja veits nagu mingi keemia, siin oleks seda värvi lisandet pandud. Mingi mees just ulatas mulle mu rahakotti, mis oli maha kukkunud koos ühe eest kaardiga, aga probleem on selles, et mul oli nüüd seal 3 sees, mis tähendab, et 2 tükki just kadusid ära. Ma üritasin selle koha kõik läbi otsida, kus see väidetavalt oli, aga ma ei leidnud seega nüüd. Mul on 4 alles ainult 2. Need on suht kallid kohu, nii kohju. Jäätist, jäätist. See vist on mingi kohalik firma, ma tahaks Nüüd maitsema. Ta lõhneb veits keemia järgi väga imelikult nagu see. Okei, natuke on seda spetsiifilist taime tunda, aga muidu ta on siuke nagu värske sorbee, mis on täpselt, mis ma tahtsin. Ja veel üks fun fact selle pargi kohta. Siit umbes 70 km kaugusel on see White Island või noh, Vallega saar, kus siis paar nädalat tagasi vulkaan purskas, kui inimesed olid seal sees ekskursioonil seega. Nad surid ära. Ehk nagu nii aktiivne vulkaan on meile tegelikult mega lähedal. Me oleme jõudnud nüüd tree walkile. Selline näeb see rada välja siis ja puu otsas saab sellise raja läbida, seega ma olen väga läbil. Vaikselt lähme nüüd kõrgustesse. Nii, astume sillale. Magnus mingi kõigutab seda raudselt. Ütleme nii, et see on suht mõnus alternatiiv seiklusrajale, sest sa ei pea kogu aeg kuskilt kinni hoidma ja nende karabiinidega jamama. Saad rahulikult kõndida kõrgustes, nautida ja vaateid imetleda. Nüüd saab veel üles poole minna. Siiani vist me olime umbes 6 meetri kõrgusel, aga kõige kõrgem koht pidi olema 12 meetrit. Ja kuna selle koha nimi on Redwood Tree Walk, siis kõik puud, mis siin on, nende koored on ka punased. Siit lähe niimoodi. See näeb nii cool välja teiega siuke nagu filmilik loodus. See päike on praegu nii suure kontrastiga, et kaamera see veits halb, aga ta on väga, väga nice on. Kõnime kõrgustes! Kuidas on? Algul tundus õudne, aga enam pole. Siit näeb ka alla. Ossa.
Vaadake, kui suured sõnajalad. Et siin piirkonnas peaks olema 70 liiki sõnajalgu, Uus-Meremaal üldse üle 200. Kohe saabki meil rada läbi. See on siuke mõnus meelelahutus, aga meil läks umbes 15 euri inimene. Need on suht lühike, käisime umbes 10-15 minutiga läbi. Seega, no ütleme nii, et korra käid ära, aga mitu korda ei tuleks, sest ma arvan, ta ei ole nii äge. Aga lihtsalt, kuna me tahame riik avastada, siis me katsetame erinevaid asju, aga ma ei ole kindel, kas ma seda nagu soovitaksin. Ja siin on meil siis näha puu läbimõõtu ja see on vanem kui 2000 aastat. Siin on need ajajoon ka natuke tehtud. Oleme nüüd maa peale jõudnud ja tahtsin siit veel neid sõnajalgu teile näidata, sest need on reaalselt mingid hiiglaslikud. Need on tüved, need on nii kõrgel siin üleval ja mega laiad. See on vau, vau. Hommik, kell on mingi 8 paiku, aga no ma läksin suht vara magama ka mingi 9.30 ehkki ja ma tahtsin teile näida seda imeilusat hommikuvaadet. Kahjuks täna on küll viimane hommik, kui ma saan seda vaadet nautida ja ma ütlen kohe ära, siis seal on järv, mitte meri. Kas te kuulete kõiki neid linde? See on päris naisi, et siin nii palju loodust on. Nüüd on aeg pakkima hakata, sest me liigume juba edasi, aga see olukord hetkel siin mu kohvris on väga halb. Kõik on nagu mingi täiesti sega mini. By the way, ma suutsingi kõik enda pretslid siia kotti ära mahutada, ma ise ka ei tea kuidas. Mul kogu see vood on siin mega sega mini, seega ma üritan selle kõik kokku pressida, sest meil tuleb õhtul uus lend. Ma olen jõudnud randa, nagu te tõenäoliselt näete või kuulete. Siin on suht tuuline, seega ma ei tea palju üldse kuulda on, aga põhimõtteliselt ma peaksin olema Uus-Meremaa ilusaimas rannas või vähemalt nii on mõned inimesed arvanud. See on tegelikult esimene rand, kus ma siin reisin olen, seega mul pole veel millegagi võrrelda selle riigirandades, aga ma ütleks, et see on küll väriskena. Ja siin on väike ülevaade ka. Seal on natuke mägisem ala või siuke rannik, mis läbasti ei tuus välja. Laineid on päris korralikult, inimesed siin isegi surfavad, praegu vist pole näha, aga nagu ideaalne ilm selleks. Ja siis siin pool on selline suur mägi ja mu pere läkski praegu sinna matkama. Mina lihtsalt tahtsin siin pikutada ja natuke päevitada. Kätt on jõudnud lõunasõigi aeg ja ma võtsin siis kreveti ja kalmaari salati. Ja kõrvale veel friikaits, ma olen kindel, kui toitev see salat on. Siis on veel värske, laimi, õuna ja ananassiva. Nii, nüüd on testimisaeg. Me ostsime neid Sour Patch Kids komme, mida ma olen üsna kindel, et ma ei ole parem proovinud. Aga see on veel mingi special edition ka. Nii, okei, maitseme. Meil sa paned suhu ja siis kõik läheb selleks mega piparmündiseks nagu ühetab. Nagu sööks mingid mentost või selleks piparmündist nätsu. Maitsest minust natuke puudu. Võiks mingid, ma ei tea, unamatsed või mis iganes kirsimatsed, mida selleks tugevani tunda. See lihtsalt suhu ühetab ja see on kõik. Aga muidu tekstuur on hea, aga see freeze variant mulle ei meeldi. Ma tahaks nüüd tavalisi proovida. Oleme jõudnud lennujaama ja sööme nüüd õhtust. Mul on tunne, et ma tänases vlogis ainult näitangi toituga igatahes. Siin on siis lõhekaus riisiga, salatid kahjuks on väga vähe ja Magnus naudib siin oma mäki einet. Siit kodust teieni tulemas. Põhimõtteliselt ma ei plaaninud vlogi selle koha peal ära kattida, aga praegu monteerimise käigus selgus, et kui ma teen selle sinna maani lõpuni, kus ma olin planeerinud, siis tuleb nagu mingi 40 minutiline vlog,
see on veits too much, see koht lihtsalt praegu oli siin kõige loogilisem, kus ära lõigata. Ma tean, et praegu oli veits lühem vlog, aga järgmine on seest pikem, seega kindlasti stay tuned. Pidake pöida püsti, kui teile meeldivad reisivlogid, subscribeige, et ei jääks sellest tulevasest ja ka järgmistest reisivlogidest ilma. Ja kohe näete väikest sneak peeki ka järgmisest vlogist, seega näe juba varsti, tšauki! Planet Vicky!